Самана кӑшӑлне вырнаҫман этемсем ҫӗннине пуҫарса яма мехел тупаҫҫӗ. Яким Максимов-Кошкинский те ҫаплах. Хусанта ӗмӗр каялла чӑваш театрӗ йӗркелесе янипе ҫӗнӗ тапхӑр чаршавне уҫнӑ. Николай Росов трагикпа туслӑ чухнех вырӑсла спектакльсем лартса ӑсталӑхне туптаса пынӑ ентешӗмӗр хӑй тавра пулас ҫӑлтӑрсен ушкӑнне йӗркеленӗ. Хусанти Ушаков ҫуртӗнче шӑматкунсерен интеллигенци ҫыннисем пуҫтарӑнатчӗҫ. Ӑна Николай Никольский профессор чӑваш ертсе пынӑ. Ҫапла пӗррехинче Иоаким Максимов-Кошкинский вырӑсла спектакле куҫарса ӑна чӑвашла лартма сӗнчӗ. Эпир пурте кар тӑрса йышӑнтӑмӑр ун шухӑшне. Пурнӑҫа улӑштарас тесен хӑв пурӑнас тенӗ пек ан пурӑн тенӗнех Островский хайлавӗпе пуҫлать хӑй пултарулӑхне Иоаким Степанович. Хастарлӑхне кура шанса тӑракан юлташӗсем те пархатарлӑ пуҫарӑва пӑчланма паман. Пожертвовал чуваш букинист Малышев. Хусанта кӗнеке лавкки тытакан Малышев пире Островский пьесине пачӗ. Макарова, Порфирьева, Федоров тата эпӗ ӑна тӑватта пайласа куҫарма тытӑнтӑмӑр. Унтан та ытла чӑвашлатрӑмӑр, хамӑра май турӑмӑр. 1918-мӗш ҫулхи кӑрлачӑн 27-мӗшӗнче купсасен клубӗнче ӑна лартрӑмӑр. Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче Глинка, Доргомышский, Чайковский хайлавӗсем витернипе ӳнер пахчине хӑюллӑн утса кӗнӗ Иоаким Максимов-Кошкинский. Ҫуралнӑранпа 125 ҫул иртнине кура мар вӑл хывнӑ сукмак тӑрӑх утакансем пуҫа тайсах кӗреҫҫӗ хӑй лартса хӑварнӑ драматурги пахчине. Октябрӗн 10-мӗшӗнче кӑнтӑрла иртсен 16 сехетре, урӑхласан 20 сехетре пуҫланать. Кунта пирӗн студентсем те килеҫҫӗ, ҫамрӑксем те пулаҫҫӗ, аслӑ ҫынсем, ветерансем те, Максимов-Кошкинскине пурнӑҫра тӗл пулса унпа калаҫнӑ ҫынсем те пулаҫҫӗ. Эп хам та унпа тӗл пулса калаҫса курнӑ. Мускавра вӗсем Мускавра Тани унпа пурӑннӑ чухне вӗсен патӗнче раскладушка ҫинче вӗсен хваттерӗнче ҫывӑрса та курнӑ. Эп те каласа пама тӑрӑшӑп вӑл мӗнле ҫын пулни пирки. Ыттисем те пӗлмелле ун пек ҫынсене чӑваш ҫынни. Театрпа пӗрлех чӑваш киноне ҫуратаканӗн, класс кӗрешӗвӗн хастар хутшӑнаканӗн ӗмӗчӗсем еплерех тӗвӗленнине Чӑваш патшалӑх драма театрӗн артисчӗсем халӑха тахҫанах тыткӑнланӑ вӗри юнлӑ ҫемҫе чун сыпӑкӗсемпе каласа парасшӑн. Сцена ҫинче вӑл ҫырнӑ спектакль, пьеса, Константин Иванов ятлӑ пьеса сыпӑкӗсене, унти юрӑсене, пысӑк сценӑсене, унта Иван Яковлевич Яковлев та пулать, Федор Павлов пулать сцена ҫинче. Максимов-Кошкинский хӑй те сцена ҫинче пулать ӗнтӗ, артист вылять. Хӑйсен ентешӗсем килессе шанатпӑр. Тутар Республикинчен Тимбаевран килӗҫ пуль тетпӗр. Унсӑр пуҫне тата Танийун ентешӗсем, унӑн Максимов-Кошкинскин мӑшӑрӗн ентешӗсем те килӗҫ тетпӗр. Вӗсем те сцена ҫине тухса куракансене каласа та кӑтартӗҫ, хӑйсен пултарулӑхне те кӑтартӗҫ. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Борис Андреев.